Serr 2014 de weçînayîşdê caye ra Partîya Umşey Demokrasî Çermûg de Cemal Aydin serokê beledîyedê Çermûg rê namzet musneya. Weçînayîşê 2014 de şara şa hezarana merdimî biroy ver de ameyê pêser. Şan bike 5000, 6000, 7000 merdim ameyê pêser. Halqê Çermûg vatê no fin weçînayîşî namzetê Partîda Umşey Demokrasî gêno. Xelqê Çermûg gencanê ci, kalanê ci, yanî her kesî vatê no weçînayîş Partîda Umşey Demokrasî do bo. Feqet hefteyê sonî girwe degiş bi. Îqtîdar raqîbdê Polatî rê 2 milyar û nîm parey reşt. Ê parey tîya Çermûg de halqî ra bî vilay. Ê paran sera fina raqîbê Cemalî, ma vam halqê mîyan ci rê vanê Polat. Raqîbê Polatî fina weçînayîş girot. Yanî o weçînayîş de tam jû haqsizîya gird bî. Tam jû huqûqsizîya gird bî. Eger ke mudaxele çinê bîyayê se, Cemal Aydinî ey do o weçînayîş serokê beledîyedê Çermûg bîyayê.